Bible chungah na Pathian na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak, na nunnak dihlak na dawt lai ti. A dihlak timi cu zei dah si? Best of the best kha si cu. I biatak ding kha chim duhmi si cu. Huaha lo si lo cu. A ṭha cem pek ding ah khan a chimmi si cu. So manu nu le pa u le nau ka nau le na hleice music lei ah maw atu i vawlei cungah a suro minthang pawl khui an chuahmi pawl hi vawlei lei khui ka ti bia si laksawng hla pawl hi ngaih awk a ṭha maw ṭha lo chim duhmi cu an music quality ṭha maw ṭha lo ṭha tuk cu atu i nan quality nan lasak ning kha khui chuah lo va zuar hmanh a ho man chim hlah nangmah man ngaih than na huam lai lo Ka ti duhmi cu kan neknak chimmi si loin ziah lawki mi pawl cu tluk in quality ṭhat ding ah khan an tuah ti ahcun an i zuam caan an pek a ṭha cem ding ah quality ṭhat ding ah pei caan an pek i an rem i an cawng cu cucu anmah minthannak le anmah sunparnak le anmah rumnak ding ca khan an i zuam mi si cu maw Vawlei a suraw pawl hman pei an pawcawmnak le an minthan an sunparnak ding ca hmanh ah cu tluk in an i zuam si ahcun lianngan bik Pathian a thangṭhatmi sunpar pekmi nang le kei phei cu anmah nak man in len ni ko biatak awk si cu. Hallelujah! Kan Pathian min thang ko seh. Na pawng ummi kha von chim ta Pathian biaknak ah lian te cel hlah von ti. Sihmanhsehlaw ti duhmi cu biatak huaha ṭung loin ṭha te cawn zong cawn huaha ṭung loin Bawipa ka thangṭhat in no a nga lo thinlung pe biapi ko cu no lih hlah na thinlung nai biatak ahcun hika phan tik lawng ah si lo cu inn na um lio i sin zongah cawn khawh a si i a ṭha cem in ko pek khawh a si cu mi zei paohpaoh hi biapi ah kan chiahmi thil caah cun caan kan pe ko. Va zoh ca bawlung chui dingah ai zuammi team kan ti lai cu an i zuam hlan ah practice an tuah ko cu exercise an lak an cin peng ko cu si lo maw exercise lak loin practice um loin zuamnak ah hoi tel tuah nan sung cikcek ve ko lai cu ti duhmi cu i biatak ding ah si cu biatak huaha loin solo ka si ti man theih loin khate khan tawin a ya in lai lei savo phaw kan ti maw si tar deuh pawl pekmi bantuk khan a phung bantuk men kan hei pet kan hei nang solo nang ti kan hei tuah special thlacam ati a von cam taktak ahcun kei phephe cu a mitku man chim man caan caan ah hin an von cam taktak ahcun Philip khet tlang vel a van velh ciammam le ala kan ni US lei dirhmun kan chim ahcun Malaysia na rak tlung ta tlawmpal an lai le van kal ta a van cam le ti duhmi cu soiselnak le salo in sile thlacam a ṭha lo kong a chim si lo maw a ṭha tuk ko si le khai special thla a camtu pa hi inn lei ah khan thlacam nun a nei maw tiah nemmam raw ei lai deng ma thlacam huaha lomi minung hi thlacam nun a nei le nei lo a thei ko cu maw thlacam thiah ruang i special thlacam ka si ti ruang i mipi hmai ah i lak riang man khuasei biatak phunphai ten hoi cam cuam mi nih hlei nga kul hlung a rau mi um Cu lio ah mipi pawl nan nih zong ning thazaang a la phun ngai amen nan nak ti maw tiah nan rak ngu vial ve ko kha. Cheukhat cu amen von di mana kan thang chom a hermi nan tor ko. Kan tuah ning pawl hi a phung bantukin ka chim duhnak si maw? Le sia cun zeitin ah kan rem lai hi tin sia cun okay biakinn kan ra timi cu a biapi cem kan ruahchanmi le kan i tinhmi cu Pathian thangṭhat sunpar pek i thlarau thazaang thar i lak i tlun ṭhan ding kha cucu kan i tinhmi si ko cu. Cuti lo i inn puan le thinhun le boring tiin umhar riangmang in ṭin ding cu a si deuh vak lo cu maw? Sia cu zeitin ah kan rem lai? Okay. Sile a herhmi tu kha biapi deuh ah kan pek hna lai. Hitin ka va chim ta lai. Zarhpi chun service nazi pahnih chung aw pahnih le cheu lawng hi biaknak taktak si lo. Biaknak taktak timi cu zarhpi chun service nazi pahnih si lo. Nifa tinte your lifestyle kha a si cu. Na nun ningcang kha ko biaknak taktak si cu. Zeitluk in biakinn chungah nan service a tlamtling zongah lengah zei na si hlei lo si ahcun cucu biaknak taktak tlamtlingmi biaknak Pathian lungton biaknak si hlei lo cu. Sia cu zeitin a kan tuah lai? Fawite a herh lomi service deuh kha a herh lomi program kha hlon law Cun thawngṭha chim zong cu a hnu deuh nan ti si ahcun a hmai deuh bak ah khan von ṭhawn deuh u si law cuticun a biapi cu worship kan tuah lai, hla kan sak lai. Cu lio ah khan kan thinlung a cawlcang lio ah khan Pathian bia kan lut colh lai i kha a dih hnu ah khan zapi thla kan camṭi te lai i thawhlawm khawlh lio ah hla a von sak lai. Okay, choir um duh si le von umtir ko u law zapi a donghnak hla sak in thluachuah pek in dih law simple tak tein dih khawh ko cu. A nungmi bu, a nganmi bu cheukhat cu an rak hmang cang kha bantuk pawl khi. A ngah ko. Cuti tuah ko ca. Kha bantuk hi bantuk thengmang ti Bible ah um lo cu maw? Kanmah le thazaang kan i lak ning cio le kanmah le a chi nih iya kan ti lai cu. Khatitin von thlen ko usih von ti ahcun ti mi cheukhat cu pate daite um a phung si lo kan ti cang. Ti duhmi cu Lai lei ihsin an rak tlaih an rak tlaihchanmi an rak hman ning cang service an rak tuah ning punghman tein an rak tlaih tuk cangmi an i ziak tuk cang. Makhat leng i cun thlen ding ah khan an duh lem ti lo. U le nau nu le pa hiti kan chim lai. Thlen a herhmi na thlen lo ahcun ti nannih zong thihnak lei ah nan panh cuahmah te ko lai. A thimi bu an tor. Nanmah zong nan fellowship zong hi aho cio bo zei bu si zong ah khan ti khoika telmi zei ram ummi Khrihfabu popo hi chanthar kan van hlan lai. Update nan tuah lo ahcun nan thi thluahmah te ko lai. Zeitluk in nan sawm len zongah minung chuak an duh ti le lo. Ngerhte cu khualizu umnak hmun ah rawl umnak ah panh a duh ve. Kha ve bantuk in thlarau rawl, thlarau lei i biatak te cawlcanghnak hmun lawnglawng ah khan a nungmi minung pawl an rak pan ve cu. A phung bantuk men i a karhlannak hmun ah cun ahohmanh an ra huam lo. Thiang Thlarau nih fimnak in pe ko seh. Hallelujah. Na pawng ummi kha von chim. Update tuah dingmi a tam tuk von ti dah. Sihmanhsehlaw kan tuah tawnmi le kan hmang tawnmi date out tuk cangmi, hlontak dingmi, kaltak dingmi, thlen dingmi a tam tuk. Cucaah ṭhancho na duh ahcun ti nautatnak um lo tein zeitluk in sau tak na rak tlaimi a si zongah thlarau ca i a ṭhami a si ahcun thlen dingmi cu thlen cio cang hna usih. Hallelujah! Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Cucu rako Bible in a lam kip in kan lu simi Khrih lei ah ṭhan dingah a lam kip in hlan ahcun kan rak thei hna lo. Laitlang ah kan chim tu kan cawnpiak tu um lo. Pathian zaangfahnak thawngin ramthumnak kan hoi phan cio hna le midang midang pawl Korea pawl Australia pawl US le thlarau mi fa hna nih hin an i biatak ning thlarau ning pemter ning fimnak a pek ning an cawlcangh ning kan hoi hmuh cio tikah cun aw hitin maw rak si timi kan hoi theih cio tikah cheukhat cu an thinlung innka an on tikah update an tuah i an i thlen thluahmah tikah an ṭhangcho chinchin ko. Cu ve bantukin nannih zong kan dihlak in aho cio paoh hi thlen ding a si. Cucaah thlen a duh lomi cu aa tlaih pengmi minung cu fawi tein a nun ai thlen kho lai lo. Nun lawng si lo, Khrihfabu zongah, family zongah a zei le paoh te na caan hmang ning, na tangka hman ning, na nun ning cang, na tuah tawn ning bantuk nai ziak tuk cangmi na tlaih pengmi pawl hi na thlen lo ding si ahcun qualify ten nan thlen khawh lai lo. Zohhmanh, atu ah inn kan ṭin lai le ka chimh khawhmi pakhat cu nanmah le khan cu nan phan ah nan tuah lai dingmi cu phone hi nan zaw bak ko lai cu. Tik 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 ai ziak khawh ning na kut le phone hi ai ziak ning khora ai tlak ning ka ti bia si. Ṭhiu ṭhiu timi kha cucaah pe nun thlennak harnak ruang pali lakah pakhatnak cu kan tlaih cangmi a sau tuk cang ahcun fawi te kan i thlen khawh lo timi kha si.